Asamange bakire simi asinamba enoti eye Mamalex angena Safaricom imeyumu chukisi Ouru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Monchumo ligirina ukwani bonanda wansia sobereta semarogoba yabono chinga kichini kuwarigania semesa yomangana maya nyara ukumanyigati yari tuwabereta kuwarigania kurwase mambia yalenge ntambe kwa Chinsa chigabono chibono marogoba Chinsa ni Isato ya Afrika ya mochago se East Africa elibono asiribo tomanyanara liya tukerikelia Jumatano sariki ya merongebere na inye homoti nyoga tano umwaka bochiri bubere na merongebere na itatuna mange habereka okolekana nabali kibaito kurwa chingongo chonsi nigo were bako yasangereria ayungo chukomanya asenchera yoboyikirano boigo inyora abo asentunde ya molio zechugotwara omu MC kurwase godi ya marani oyubono boigo oromora iwa bakase bunge ye county ya Kisii ose county assembly ime ye county ya Kisii omwanchu muligeria oyino togochugo sanga monera Denisio Mbachi ngo togochukuligeria anaigoro yobokorere ana serikali chechi county nabwo tumulekera mangana ya magendro asensemelia ya marani oyubono ikira sensemende studio ngotigo sanganere ekerobono twanyo regati ya mangana magia asenchira yobo ikiranu Chinsa chigabono chiabono margoba boigo gendra gotobwati go terensemeli mtandao ngansemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na begensemeli ya YouTube na bogo tunarabuna Ndizi TV News litanganike gimma tunyora mangana ya senchira yoko ya chuta kuanzia kesho iko mabarua wale walikuwa wamechamba jobs au wamepata promotion in a regular way. Ochakira mambia yabeire bubimenye county ya Nyamira bali mwalige twasenchera yabo bisi na boiko yobo tutukano go ikamogendeka otebiro mo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo Watemisa ekora una bishop na basasiroti no bakale na bantons no bale na barayi bons no bale no minto governor Simba na karibishire na barayi ba bons be county kadi no tunga mosocho tuyariganire boyikera no asomoje gabori tukuri Jumaso okore buya kwa matema KCS yo mwako etsa mocho gungati yabagani bali barekirane tujapokea mgao wetu wa miezi mitatu inaenda 4 na hii imesababisha services ambao tunapea watu wetu. Serikali nigo ya mochi wasogota bwatoka chibesa goche serikali chechi county na ikiremero beliye menge konyara kweli ndoria asa yomone anda mange saranse ke wono mwancho murigere nkomanya senchira yoboikira no litoko bwaterana nere goetera somuno boimanyeliyo igakoro kwa Joshua Auta ireterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha Emesa ya mangana ya Isato chabono botuke togo chaga kurwase county ya Nyamira omugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo bono niga ruro gokuro gotindi go chasaba oklemere mu beserikali ya county yo asogote abuna go chakara litoko lyankyo bali babete bakoigwe mirimo asenchire yo wanchirira nenchere tabwendete awamanyakanete buna bakoliye mirimo embeo ase county ya Nyamira go chakara litoko lyankyo nigo bago chigo tomwanka nabo bali bagokiniwa ebirogo asenchire tringiya waigomba chigoto mwanka asoko bunalichi kulyobokoreri ase serikali ye county ya Nyamira uno mulike itokurwase county y'Ijobu maangi agotomanya
obukurumi nokonyora gotuma chibesa kurwasa serikali enene gocha serikali chechi county negati amangana airaniri chi county maega. Everybody wants to eat, so these are delays. Of course, they are questioned by the national government. Asumu sangerekano oikera nuno gavana we county Nyamira Amos Nyaribo omokonyo ye James Gesami. We are human beings. We make mistakes. Let's work together to assist our people. That's the message I want. Unit of purpose and teamwork. Omugavana we county Nyamira Amos Nyaribo nararia buna nachikoira egetambo keryo uchiasaba koli emerimo bali getwe asenchera etari endonge. So kuanzia kesho iko mabarua wale walikuwa wamechamba job groups au wamepata promotion in an irregular way, watapewa waeleze vile waliruka. Naichanira ekerengo ekenene kyobokurumi naboigo okoliko kwa bakoli emeremo asenchera etari ndonge ikikirire county Nyamira konyora hasara enene asenibo. We have had corruption previously where some people have benefited by either skipping job groups or getting unauthorized allowances. Nateba mbachigo chaka omoroberio okoligereria enchera bakoli emeremo bakora emeremo okoro kwa management performance system. Wanafanya kazi na bidii, we recognized. That's why from this year I'm introducing performance management system. Put effort, you are supposed to be rewarded accordingly. And if you are a perennial absentee, you are supposed to remain behind. Ensemo yokonyoroka emisara namuchia eserikali enene na gusaba bakoli emerimo koba abatoereru. February, but through borrowing, we have been able to pay up to the month of April. Hiyo ni kujaribu tutembee pamoja. Ensemo y'abakoli emerimo na rwabwate igorege tambokero kyo mugavana. Hey governor, onyaga tegete egasi yakorwe ndonge ase county ya Nyamira sana samangana health. Tiga abafanyikazi baewe chi promotion cyabo. Tiga chibese chigwakanirwa abafanyikazi jene chaef, chibese chigwakane ujichi loan chirito bugate chibengi, chiakanwa senjera ere ya bwango, rahinde ere ya wasi. Egen tokende tokwana inkelinga emeshahara yaito. Tiga bange, onyaga korra bange de chibengi. Abafanyikazi banyore chibese bawuchire gasi na lie county ya Nyamira eranyorega gukore kwerene. Rahinde baoga na isi barorengana ki amalio ngotokale nyone chinyagitari. Kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbiya mono mulikito kurwase county ya Nyamira Job Maangi asoroboche rwase enchera yoboyekera nugo tigana yobono mwancho moligera tomolekera mangana rengete chisemi aigase county ya Kisii skuru ya Cardinal tunga mosocho ya kolebi ya samatemu mwaka wita KCSC atiri tukule jume ike ni kubaratwaro mwenye gomo na soko nyara gochengero bokario buya ase skuru yuwe gotoka Chinsa mochi ya mosocho imenye county ya Kisii gati ya bageni bahariganire inga mono muwaziri wechi semya zekeri machogo oyorekera naso muyego yukorengano mwalimu monebwe sukuru unigate biruna emeroberi jonsi nigo ya bekirubo ikirano asomo yega boli tukore buno mulikito Brighton Makori agotomanya. Emeroberiyo yonsi nigendete kubekwa ase skuru ya Cardinal Tunga High School mosojo erikwene kibuna amachibu Amayia yo mwaka 2022 ngochengerwale abantu bon stakeholders Cardinal Tunga mbia mono ase gasi bakorengia yagerera abana bakorebya matemu aso matemu ero mwakoria bono ritukuria ichuma tare 26 mambiende ndogo barigite mwezi pi abananchi bonse ba Kenya aso gosherekea mangana Amayia kere principle ya itombu ya mono twabangire otobangire otobekire kero monte kya cyokora elindo moyo gwito
Abuumuya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ekogera nera ogerete tuweikase emini twanyorete ya 10.76 umwaka 2022. Buna abaibuli togogete sana asa matokeo maya twayabanyete babana umwaka uri erete. Twanyorana n'abateneri b'esukuru eyo bakorawa n'umwarimu munene ali batyombiro tukabwate misa na ekorawo na bishop n'abasaserdoti n'abakale n'abantu bonse n'abale n'abarayi bonse n'abale bano minto gavana Simba nakaribishire n'abarayi baye bonse be county aba MCA bonse be area na butori nabuga twakwanire bogeka bogusero bakera mu cyumbo ito Anthony Kibaga ndimbiya mono asokwero tubwate sikobanga umuroberi oyo egere oikera nebya nabo ego twajike n'abarayi bonse nango wakera CS machokumbiya mono to wakera abarayi senator minto nyonkambiya mono senator Kenyuri mbiya mono korengana barabo mbanyara bagotwerera ningikirete bakanyara kuri kyamachiwa maya yo mwaka oria Abana baitumbu yabale discipline wise ntubwate bakongubonda ase school bali baro bakaba kega na batuko bakwanira through guidance and counseling na hande nkore tra baibuli babo twabakwanira 20 igone school yitumbu yere Discipline y'abana nero yagerete gatuikia stwikire umukibwa abana norogerete tuika umochango kurwa saba ibori wakanira abana baba school fees erinde banyare ko be school asichinga kichonse nabiyagerete byaika Ito wakera buya ekanisa yitu ya Catholic asoko beko musingi omuya besku yitu ya Cardinal mona asoko abana chisemi na chimbwa chingia baigo mbanyara bagotogia na kubwa mono uburayi obone bwe board of management uburayi bwa parent association no mukibwa abarimu ni discipline y'abana bo mwaka 2022 norogerete tukanyora imini ya 10.76 n'umunyakirugo bwa Bible ase skuru eyo oyo bwata aya agokwana twa Bible ingote bya Bible bana mbya mona so kwerwa so wakane fees bya na emerobeliro stobegete yo konya masomo kwenye segeta na kwenye sira nabone gabuna Bible ntoga endreta so mupango bo kwagacha ehori eitenene asa abana baitu bakoragerera ehori tubwate gaiga nige yatakere kubwata abana 300 wono tubwata abana saidi chechirubire na 500 wona abunko bakira byase merobere yo na nko babori mwerwe tubwatarane none chinyomba chirega na into ntwagacha na tukagutororwa onyore twachiagacha Mr. Albert nigobona nyarega kubori gusaba kuba n'abayibori tubwatera nasoko somya abana baito amangane school fees na are challenge lakini bana baito bagosoma without tugusaba gwito ngakiro muibori abe komo kioye abe komo changoye support school na school yaro si program chiko support ya mangana ya masomo banya support no bolemu ese ngenjo school teye kobonye bantu bago chamu basanga sebirengerere ase umwaka oyo mean target error bono 11.0 abana bambareredi abalimu mbareredi abayiburi berure kogororanga abana bambare school jinga kichonse kubwa mono burayibu mwalimu monena bwana Albatombiro Tukagirete na matemu mwako ya weta kabama yakubwa no ali mwako liyo ngori boteri egataseni Candice TV iridariane Brighton Makori ya muno muri Keto Brighton Makori asoroboti rwa senchira yoboyikira n'umuncho muri gere bono gotigana na Unigo bose miya bwaruru ogochesa abantu konyara kwerera na kwaneke nkonyara bari kuri gechinchira cyogwe kinya no kwegendererya ekero kiri uchumi yagendrete okonga yunkolengana ne kyombeke mukoro chinse mo kiri cyanyantura ko kimanyika twa nyantura ko community health club obona banya ko kobekero chigo toli tukoliya rama yago twara maegerio aseka kimetie nyene asegati ya wamurekere amangana arenge tobo chenu maiga yo gotwara maigeria yo muri Keto dipona sanya na kirane nseme na gotwariganira roboti rokobwatia Ekiumbe kia nyantura ko community health club litukulia rero nigo giatwara umuyiga umonene bukubekirwa chugutwa maiga yokonyora maegerio emetienyi ene yaerire igoro yokomenya okuya na konyora maegerio yogonyora ebitoki ilikonyara gwekinia ase binyoro Ero twabwata umuyiga graduation ceremony alimuna twasomiwe ase emetienyi ene yaerire umuyiga munene twabwata rero graduation and tore no mogoko munene twanyara ko graduate abanya member 70
igatukubwatirana n'ekiumbe kigekorwa Rotary Club aiga Kisii igagekorwa Rotary Club of Kisii Central ne project ya Nyantura Community Health Club achora babekeru na Global Health gwetera Rotary Club ne ya beekeeping one kiumbe kiga igakibwata abantu ange 70 bako graduate ritukuria lero egere baso in the next phase ere chakia gukwa na no muteneri w'ekiumbe kia Global Health Connections Amayia County ya Kisii Margaret Mura ni gairera igoro yekerenge kenene kyogochaka ebyombe ao bingamunebi ime yorogongo rwa Gusii ritukuria lero igoturi Nyanturago asengenje graduation ya Nyanturago Community Health Club Global Health Connections igechage TV yombe awa asengenje yo kuba train igoro ya mangana yo goche alafu baadaye bamanya guchaka nande kuba train igoro ya economic empowerment gati y'abantu 52 abo banyorira maigirio igoro yo bachenwa se Chinka okomenyokuya na okwenyorere bitoki asobogimana yanda mange nigo bagokera omurubiri oyo na gwaka ngambu ya mono igoto ko bera nerimbi ya mono asoko leta mangana ya maya kandi to ko basaba atumente ayanda amaya bakanyora gutwegera na ntutoba abantu bamande na ntutosemi abande bibigori bigocha na uchibinyoro binde egere Gusii to erabe komenta nayo niko Margaret Mura abarigania abantu bonse wesoke na kwerikia eliogo semigwa chimba chingi ya chokomenyokuya asebinyoro amangana beekeeping in beekeeping ngo chitore ko ba chakeri apiary na apiary that is provision yemetana amona trainings ya beekeeping ntole no mogoko monene asengenjo by tomorrow ngo chitore graduate shek group yeito yo moeri ga Gusii Nyamecheo Igeno. So we are very happy and we welcome everybody as a jumbo chake. Gona batonete kuri Gusii Nyamira na Gusii ibyombe mbye Nyamira ebinde Gusii tore bakoma be. Egasi nere tuendete gukora tonyoro gochenu oburonge sinyomba cheje. Karibu wageni wetu leo. Karibu. Kuripoteri getaseni kia Ndizi TV kurwase wodi ya Nyamasivi egotoka Amayia bunge ya Nyaribari Masaba Amayia County ya Kisii elietari ya Nendipon Asanya Biyamono humurikito di pona sanya sorobochurwa senchira yoboye kiranugo tigana itongo endere kumurekera amangararenge to kubwatana kwebiyombe a imeyo mocho bosonge kyombe kya USAID kubwatira na amone biyombe binde aseri tukuriara ni kubanyara go twara amaegelio na kubasemya bale mihigoro yoboyo abwente kutumika elikonyara go kiniali gesali abasaba murekera amangararenge de chimbusuro chingiya ejeje kiranyare go konya abalimi anaso kiniali gesa imeyo rogongo rwa Gusii moyo yokolekana somo bagani yomo imeyo mocho bosongo omurikeito mirded mumanyi norobochirwa senchira yoboime sekta y'oburimi nigo eresiro asogukinya uchumi ya Kenya anene mono asorogongo rwa Gusii ase abalimi bagendete gwetuma elio kwenekya buna konyora bali enibo gwekolenganirwa buna nigo obugima bugendete gokonga ase chinga kichi chabono Amayia County ya Kisii asensemu ya ufanisi nigo abana biashara kurwa ase sekta y'oburimi gwetera ekiombe kya USAID bomerana eliokonyora amaigilio na gusanga ebirengereryo iguru ya maoyo ao aliabwenerete gutumika ase ogusimeka ebimeribuna omoteneri kurwa ensemu y'oburimi kurwa county ya Kisii akoerera akinde yaroga igetora asengenje uboyo uribogo simekero chibando osobosimekero kemerikende gyonsi osenkwane dengo boyo boliboko irania elevo ya asidi asamaraba irana inse yoko kulai tuwatebire nga challenges inchiro abalembago bagwetera ase challenges ziri abalembago asengenje yabo ofisa baito be county no bara somo kutano etutaete bare code information elia abalembago wetera amakongwa asengenje obolemi na intubune office korwe county wetera office ya Mheshimiwa Honorable Simbarati wiza wa governor Kisii County ekirenga bwate kyomulemi ne lingo mulemi anyore ndagera
Nigo umudirector kurwa Agrovet ya Enokem Dr. Enoch Munda airalibaga na gukwanira iguru y'ububwiriroba ububugendete kwenekigwa anene ase county ya Kisii asate baliroba nigo lyatwalire ubururu bwiriroba buri igoro mono banga sirira bali itoria gusieto bwate mbule nyinge egiye bwate enjere ko garira bali gandira ko basitike na ekara to gutumia ubuyo tutarapima tumanya nga sitike levels kya nga kichire amoya ndi gako gandira comment acidity ya sirira ira bali atwara ubururubu yagera minerals chiri ose nutrients chiri tagere ko rwasirira ba ebimeri bito bitumye bichi kwa mabuya byaba nga minerals chiri ko ganda seka merikeria instead chigutigara sirira ba netakeire ekarira bali apimirwe kerenga kia semia ke tatomba ke tane tokenga umurimi ngokorale liming yani ngobekale lime asirira ba na quantity ekobekwa igeko ba determined korwase amachibu ali twanyore karo twapimira maraba boigo nigo Emmanuel Mumanyi atebire mbachi kwenekya buna abalimi nkonyora bale abamanyi kurwa ase sector y'obulimi gose extension officer abo barachi gokonya abalimi asobosemya iguru y'obulimi bwabo bokongo bori abalimi babwate wetera enjera yo kubasemya kirengaki wetera enjera yo kuba extension officers egera babasomi ngana kibabwanda gosimeka ebinto byabo na indenga kibabwanda gosimeka na intubune county torigereringa na kiabalimi aba onye no bwoyo bokoreto waikire serious na kibabwanda ko bayo chinga kecho nigo Dr. Munda abulia serikali anene gochia gotegerera ebirengereri byabo litangani batarana cha ikinagyo koleta amoyo aseboigo asabire serikali gokonya abalimi gwetera ase okubika amoyange asabalimi bakoyekera the government ekaraba ko bange bintu bunebi batu involved na voto ko guidance na ande bato involved also even in distribution ya moya hiyo ekiagara we are able to deliver kere point muna bone senga njibaro ko laisi dia point ya mabuna serious omulimi okorwa south mugirango omulimi okorwa masimba koru masimba gote kuyo boyo korwa serious they waste a lot of time Golipotalia igetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichini chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya Isato isano nemo ibire Isato isano na Isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya Isato isano nemo ibire Isato isano na Isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi Tugosaba ukwabera soko burukana kweme tambo tigatogera mesa ya mangana maye Isato chiabono butuko bunenchiremo yo kanyara kurobo kare serikali ya Kenya kwanza nigo yasyo lebe no muroberio obukonyara kubata ko kare bwaye gwetira senchira yeke rogose metanda okolengano murai wense William Samuel Ruto bago asyo lebe ne umuroberio tukoliya lero kurwa sense muri ya Nairobi egate abuna gwetira senchira ine chikonyara gokonya naso konyara gukora mangana lenge tuna nobo salia na boruto ni gate brekiro
kero mo Kenya na chiko tuare namba bene ngejura chiko tume kwa senchera yekere rogo senchera yo mtandao eli konyara kuligera na kumanye mo Kenya na bwo ne bintu byonsi yabwate anene aso ko iburu kwaye na bwo ko gosira kwaye gatiye chinamba chinde anno ne namberi ya yeke bande ruto ne gate biruna serikali ya Kenya kwanza nene kibune bintu byonsi ebo chiko korogwetera senchera yekere obune nchera yobwango yo kuruobo koleri go chase kera omo Kenya. We have identified close to 7,000 services. All of them should be available on a digital platform by the end of this year so that citizens, from the comfort of their homes or their offices, can interact with government, can access government services in an efficient, effective, timely manner without unnecessary bureaucracy. Because of this ambition, Kenya is among the earliest of its continent's peers to establish a policy framework for data protection, which includes comprehensive legislation and regulations to safeguard privacy. Toshinga kichuono muliki obotambe aze wizara eyo yoko bwatoka anabego no bokori bwa serikali nsemo yechinyomba omegete muna Charles Singa habereka okwana igoro ryo mu rubali bwa serikali yasogo chikona chabo kolemeremo chibese chiabo echibono chirekere ngo Isato asemia na gote yabuna chibese chino kya chikokonya asobwa gachiwe chinyomba chiri cherigo liansego affordable housing egento gati ebyombe abiri bikora abakolemeremo bya serikali bigendrete gotugutera rekolengana Charles Inga nigate rubuno ko bwato gwechibese icho nigokora konye anasokonya rwekerania magendro igasense ya Kenya. 7 years, very good question. What happens? You see, if you have not retired, 7 years is an event where you can opt to take out your money. You can opt to transfer that money to your pension. You can opt to transfer that money to your kijana or your msichana. You can even bequeath it to your house help because amekusaidia kulea watoto unasema waacha wewe mimi niko na nyumba waacha nikupatie. It is absolutely your money, but if you have not yet retired, you continue. But you have an exit at that point. Okay? So you contribute afresh. Collection is an issue. Okay, I think you asked about when it comes to yes, you collect. Okay, yes, collection of your money. So you want to exit. So first of all, let's put some context into place. Number one, it is our desire that you get a unit as opposed to getting that money back. Why? Because even if you own a home today, as I said, and you get a unit that is 60% discounted, it is good investment decision. So, but if you have to take it out, let me put context to you. 2,500 a month in 7 years is only 210,000. Oligeri bono hayungati yale to kwaliganira boigo ase birotere bitambe koranda no mogeni bweri tukori yale to sangamo nere oyuro boigo romo MC kurwase godi yali yamara nyabona ensemo yamara ningati chinsemo chiriya asarongoro gusine bwase county ya Kisii andake amanga bereka okolekana igo no MC kurwase godi yali tukori yale boigo ole omore bwabakase bunge ara chigo sangamo na intu ase birotere bitambe keroto ente go sangamo na igotera Ndizi TV nyabona kora twale nkwana na kobole konde wense enamba SMS na bogotera kolika okuboli kwao anamenye kurwa sensemeri ya marani egeto kuchigosanga na gukwana masemo na Dennis Ombachiro mu MC bwe godejo elwantanya gosanga na kumulekera manga higoli boli ya onokuboli kwao na bokunyara kubwata ko wetera namberi ya mtandao anensemeri ya SMS ira screen yao na bega ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bokuboli boli yao elibono tunyara gosanga munaye asemargoba yabo gendera kutubwate toskanko renrase ebiro bitere bitambe elitosanga munaye wetera Ndizi TV obwansu bwo Gusii toska.